はじめまして、Natsu-nonです。今回はシルクスクリーンの版を 3D プリンターで作ってみたので T シャツにプリントしてみました。So high, feet on the ground, but I still get by. Rules were made for someone else to try, but not me, not me. They said slow down, son, take your time, but I was born running every stop sign. Sky is the limit, no chance to hold. Feet of flame. Every scar reminds me why I came. I've been broke, I've been blessed, carry faith in an empty chest till now. The stars are down like good old friends, saying, boy, don't stop where the sky just ends. Sky is the limit, no chance to hold.いかがでしたでしょうか。今回のシルクスクリーンは X で作り方を公開してくださっている方を見かけて、これは面白そうと思いようやく挑戦できました。実際にやってみると手軽ではあるものの、インクをのせてスクレーパーでするのはコツがいるのかなと思いました。この
インクの量の適正量もちょっとまだよく分かっていないのですが、とても楽しかったので、また違うデザインや色でも挑戦してみたいと思います。今日は最後までご視聴いただきありがとうございました。